Ajá, sin la salchicha. Así, güey. Así ya. Se va carne. Me mata. Sube el face. Penetración, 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 penetración. Hay que conseguir una mini sartenita. Ponerlo. Asociación su puta mamá. Me acuerdo que teníamos una, ¿verdad, Luis? No, ¿qué? Una sartén aquí para en el árbol del DEA. Era como una parrilla, güey. Estuviera vea, Pero nunca sirvió. ¿Sí sirvió? La más que Carelli la mojó. Esa carrera que no es tuyo. ¿No? Ya me acabé la salchicha, güey. Bien sabrosa. Sí está bueno, sí está bueno. Enciéndelo otra vez. Ay, por aquí está. Párate, güey. No, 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 eso no. Ay, pendejo, la ceniza. ¡Quita eso! Ya se fue mi fueguito. Mira. Mi super tenedor no sirvió. Se llama... Ese es Sandy, el super idiota que se le mete la salchicha. No, no digo de grosería. Ah, ya lo dije. No, no. Ah, bueno. No como yo. Métete a ¿cómo se llama? No, a groserías anónimas en vez de alcohólicos anónimos. No son alcohólicos. Sí, Son copadictos. Son copadictos. Te toca grabar, Andy. Ay, tu madre. Ay, perdón. ¿No te eso? Pásame las orillas de la casa. Dáselo, dáselo. Ten. A ver qué pendejadas haces. Ay, espera. No vas a quitar mi tenedor. Ven. Bueno, quítalo, pero póngame. Ah, puta madre. Ten, un pedazo. Ahorita te arranco más. Arráncame esta, puto. Mamá me arranca esto todo. Las pochas no se pueden arrancar. Ten. Ya. Andy, ya, Andy, ya. ¡Ya, Andy! ¡Andrés! Andrés con Puta madre. Pásame mi, Yo te doy la salchicha. mi tenedor. ¡Agarra! Pepe. ¡Mano de manteca! Ay. Ten. ¡Ah! Que cállate, no hagas sonidos eróticos. Ahorita. ¡Oh! Agárratela tú primero. Ya está, güey, pero sigue estando igual. Agarra tu salchicha. ¿Eh? Agarra tu salchicha. Salchicha. Dame la salchicha, papi. Ay, pinche puto. Hay que cotear 15 minutos al día para no volverte gay en el futuro, ¿sabías, hermano? No, neta. Ay, sí, Es lo que dicen. Sigo los consejos de Whatever is Tomorrow. Ay, Ay, güey, te rompió mi salchicha. ¿Tienes salchicha? Voy a poner la cita en esto para que grave. es un idiota, ¿lo sabías? No, no sabía. Estoy hablando a los televidentes, idiota. Súbelo a mi canal de YouTube. ¿O al tuyo? A los güeyes que ven internet que no tienen nada que hacer. ¡Eso no se grabó! No te preocupes. Este güey ya no funciona sin la salchicha. ¿Quién dice? ¡Oh! ¡Oh! Mi salchicha está más cállate, caliente pendejo. todavía. Ey, grábale. Está grabando, güey. Pásamelo. Mira. Pásamelo. Ah. ¿La salchicha? No. No. ¡Ese güey lo tiene acá! Güey, aquí tengo otro pedazo. Quítate la verga. Quítate. ¡Ah! ¡Mi salchicha! ¿Por qué la pones hacia el suelo? ¡Mi salchicha! A la verga. El fuego se viene hacia mí. Me quieren matar. Mi salchicha se llena de cenizas. ¡Ah! ¡Mi salchicha se vuelve a caer! Ay, se me va a caer la salchicha. Lo bueno que la tengo pegada al cuerpo.
¡Ey, pendejo! ¡Me quemaste! Perdón. La de Ana se cayó al suelo y ¡Hala, la mía ya está bien asada! Bien que nos encanta comer salchichas. ¡Ey, pendejo! Le echaste ceniza. No, no mames. Vale. A la tierra pero sigue estando ¡Ahora ya se me va a caer la salchicha! Agárrale. Se ve como que carne. Mira, Pues así de mi tenedor. asada. Ah, quema. Parece pocha, ¿no creen? Una de tu mamá. La tuya. ¡Ay, güey! ¡Pata! Ay, güey. Ahora sí se me asa. ¡Ay, mío! ¡Ay, ya se me puso morenita! Mi palo ya cayó. De tanta remamada de que me dieron. Ya se cayó. ¡Ah, verga! Ya se quemó. ¡Es que salga fuego! ¡También se cayó! Mi salchicha bien puesta. Mira, ahí está. A la verga. Este, güey. ¿Sí has visto el color de las salchichas normales? De que son como rositas, güey. Pero está bien dura. La mía ya está... ¡Ay! Está bien dura. La mía ya está bien La muerta. neta, güey. Mira. Sí, está bien dura. Mira, Agárrala, güey. agárrala. A ver. ¡A la verga! ¡Ah! Mira, ahí Mm. está. Un poco de ceniza, pero no hay pedo. Aguas, van a salir cenizas. ¡Ey, pendejo! No. Te va a salir cenizas. ¿Qué pasa si le orinamos? Típico, no mames. Típico. Ahorita salió mi dedo frente a la cámara. Ahí está. No te atreves. No, chica. A ver, Andy, voltate. ¿Cuánto te sale si se apriete? No, voltate, Andy. ¿Cuánto que sí? Voltate, Andy. Voltate, Andy. Vete para la verga, Andy. Ya, neta, Andy. No, ya. No va a salir, nomás va a salir el chorrito. Ay, Andy, deja de ver. Es que yo neta quiero estar en el baño, yo también, güey. Pues ahorita te toca a ti. Ya, Se me echó un pedo. no hay pedo. Tienes el fogata. Vas a ir más de por sí. Ahí Quita está. tu pinche dedo. la chingada. No, ma. No. Qué puto. Sí, ido. Quita de chingada, me toca. A ver, sí. Voy a pagar lo demás. Voy a pagar la salchicha. Pinche po- Vas a comer, te voy a ver tu morro. ¿Qué es que te orinas? Esta es la verga. Yo no, porque no tengo ganas. A ver, güey, pasa a saludar. Pasa la cámara. Un poco breve. Bueno, chavos, hasta aquí el videoblog de esta semana. Ya se acabó.